Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina, nande bapa turang ras senina, si i bas rumah bage pe i gereja enda. Seh kita bas berngi enda, berngi si pepituken, pekan doanta. Sigejapken makana keleng ate Dibata tetap namani kegeluhenta, nampati kita, i bas kita ertoto. E makana bas wari pepituken enda tetap kita ngataken bujur man Tuhan Dibatanta. Sebab Tuhan kap si adil, Tuhan kap si bujur i bas geluhenta. Mari siangkat pujian, Kau Allahku yang adil. Mari cinder kita kerina, tepuk tangan kita kerina. Kau Allahku yang adil, Kau Allahku yang kuasa. Kau Allahku yang adil, Kau Allahku yang kuasa, Kau Juru Selamatku, Raja segala raja, segala yang di langit dan yang di bumi, segala lidah mengaku Yesus Tuhan, Yesus Tuhan, bagi kemuliaan Allah Bapa kita. Musik puji Tuhan. Kau Allahku yang adil, Kau Allahku yang kuasa. Kau Allahku yang adil, Kau Allahku yang kuasa, Kau Juru Selamatku, Raja segala raja, segala yang di langit dan yang di bumi, segala lidah mengaku Yesus Tuhan. Yesus Tuhan. Yesus Tuhan, bagi kemuliaan Allah Bapa kita. Segala yang di langit dan yang di bumi. Segala yang di langit dan yang di bumi, segala lidah mengaku Yesus Tuhan, Yesus Tuhan, bagi kemuliaan Allah Bapa kita. Banci kam kundul kerina. Nande bapa turang senina, bas pekan doa wari pepituken enda, temanta me kap ertoto ras kegeluhen. I bas kita ertoto, tentuna sigejapken bahwa Yesus em kap kebenaren, si enggo menyelamatkanku, menyelamatkenndu, menyelamatkan kita kerina. E maka, kalau kuhidup, kuhidup bagi-Mu. Hatiku tetap, tetap menyembah-Mu. Siangkat pujian, kuhidup bagi-Mu. Yesus, Kau kebenaran yang menyelamatkanku. Kau memberikanku hidup dan pengharapan. Ku ikut kehendak-Mu, ku perlu anugerah-Mu. Kunyatakan janjiku kepada-Mu. Mari sikataken, kalau kuhidup, kuhidup bagi-Mu. Kalau kuhidup, kuhidup bagi-Mu. Hatiku tetap, tetap menyembah-Mu. Dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu. Selama kuhidup, kuhidup bagi-Mu. Mataku tetap, tetap memandang-Mu. Dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu. Mari siulihi, Yesus Kau kebenaran. Yesus Kau kebenaran yang menyelamatkanku. Kau memberikanku hidup dan pengharapan. Ku ikut kehendak-Mu, ku perlu anugerah-Mu. Kunyatakan janjiku kepada-Mu. Kalau ku hidup, ku hidup bagi-Mu, hatiku tetap, tetap menyembah-Mu. Dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu. Selama ku hidup, selama ku hidup, ku hidup bagi-Mu. Mataku tetap, tetap memandang-Mu. Dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu. Dunia tak bisa menjauhkanku. Dunia tak bisa menjauhkanku dari kasih-Mu. Mejuah-juah i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Malem ateta erkiteken keleng ate Dibata, maka banci sibengketi kebaktin pekandoanta i bas berngi pendungi enda. Sue ras tema umum pekandoa, pengajaren kerna ertoto. Iarapken gelah kita kerina perpulungen tetap ertoto man Tuhan, gelah ngasup kita nggeluh bagi sura-sura Tuhan, bage pe gelah ngasup kita ngalaken erbage-bage perbeben i bas geluhta. Mari dage radu ras kita ngadap ersembah man Dibatanta si Mada Kuasa, alu ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi Tuhan kami ngataken bujur man baNdu. I ja Bapa enggo kai taruhken Kam kami ku bas rumahNdu si badia enda. Ate kami Bapa jenda erkebaktin pekan doa si pepituken. Bujur Tuhan, ipeatankenNdu denga kami ngikuti kebaktin enda. Tuhan, i jenda ertoto kami nandangi diaken kami si mabai liturgi, Kam Tuhan si masu-masu persikapenna, maka banci Tuhan la ia erkesalahen. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi pendeta kami si nehken kataNdu, Kam Bapa si masu-masu persikapenna, gelahna banci kataNdu seh man kami, janah kerina enda banci iangkai kami, janah banci pe ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Endam Tuhan pertoton kami man baNdu, bobo si e kerina sasapkenNdu salah dosa kami, gelah tetap metunggung kami ngaloken pasu-pasuNdu. Benaken kami me pekan doa si perpituken enda i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-enden nomor 374, bait pertama seh kedua. Ipandu song leaderta. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku, lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man baNdu. Kugeleh pedah ras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man baNdu. Kugeleh pedah ras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Kebaktin pekan doa berngi pepituken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, ingan nehken pertoton. I bas gelar Yesus Kristus, si ngajari kita ertoto, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup kita guna tetap ertoto man Tuhan Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 invokasio ibuat i bas Matius 21 ayat 22. Adi tek kam, ialokenndu kap i bas Dibata nari kai saja si ipindondu man baNa arah pertotonndu. Mari dage sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 412, bait 1 ras 3. Bas toto kuendesken geluhku, ku Tuhan si njayam kegeluhen. Begiken min pingko-pingkongku, Tuhan, la timberat baban kegeluhenku. Malem tuhu adi kuendesken kerina pendalanen kegeluhen, sebab Kam si negu-negu anakNdu, si tetap setia ernalem bandu. Alu mehamat perpulungen kundul, berita kerna kiniulin ras kekelengen Tuhan sibacaken secara responsoria. Dibata kap inganta nehken pertoton. Arah pertotonta ipengasupNa kita nggeluh bagi sura-suraNa. Bage pe arah pertotonta ipulahina kita i bas erbage-bage perbeben i bas kegeluhenta. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, sebab setia kap Kam jadi ingan kami nuri-nuri. Arah pertoton kami itegu-tegundu kami kempak kiniulin ras kemalemen ate. Sipuji dage Tuhan erkiteken kiniulin ras kekelengenNa man banta arah Kitab Ende-endenta nomor 319, bait 1 ras 2. Sada soranta muji Dibatanta, Ia jine si njayam kegeluhenta, lalap Ia erlengi tinepaNa, maler mekap tetap pasu-pasuNa. Sada soranta muji Dibatanta, selamat kita ban perkuah ateNa. AlokenNa kita jadi anakNa, maler mekap tetap pasu-pasuNa. Kinilangen pengasupen manusia nggeluh i bas pertoton. Sibacaken secara responsoria. Turang ras senina, Tuhanta Yesus Kristus kap inganta nuriken isi pusuh arah pertotonta. Sura-sura Tuhan kerina kita enggo ertoto man baNa, sebagai tanda kinitekenta man baNa. Tapi uga nge sedekah enda, ntah kurang denga kita ertoto, subuk notoken dirinta, jabuta, keluarganta, kalak si deban bage pe notoken gereja? Ngaku kami, Tuhan, kurang denga kami ertoto bas geluh kami, alemi kal kami. Langkinlah sedekah enda kita ertoto, kune lit perbebenta kai ngenca, tapi kune enggo kita pulah i bas perbeben nari, lanai si inget ertoto man Tuhan? Tuhu Tuhan, rusuren inget kami ertoto tupung lit perbeben ngenca, tapi adi lanai lit perbeben kami, megati kami lupa ertoto. Tuhan, alemi kal kami. Mari siakuken tole kinilangasupenta arah ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 440, bait 1 seh 2. O Bapa, salah lep aku ku tengah, dosaku pe rusur kuinget, man bandu aku erdosa. Mekuah atendu min erkiteken liasndu, sasapkenndu min kerina dosangku, o Tuhan. O Bapa, kubahan rusur si jahat, patut nge aku iukumndu, bujur nge keputusenndu. Mekuah atendu min erkiteken liasndu, sasapkenndu min kerina dosangku, o Tuhan. Alu mehamat perpulungen tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina pengalemi dosa, bagi isuratken i bas Roma 4 ayat 7 seh 8. Malem me ate kalak si enggo ialemi Dibata salahna, si enggo itanemken Dibata dosa-dosana. Malem me ate kalak si la iperkiraken Dibata dosa-dosana. Roma 4 ayat 7 seh 8. Amin. Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Tuhan dosa-dosanta. Mari dage sipuji Ia, arah ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 402, bait 1 ras 3. Perban kekelengenndu, tebusindu dosangku, alu mambur darehndu, geluhku jadi mbaru. Asa ngasup gegehku, kungikutken katandu, Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Perban kekelengenndu, jadikenndu geluhku meherga ras erguna, desken batu permata. Asa ngasup gegehku, kuikutken katandu, Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Perpulungen banci kam kundul. Genduari mari sidengkehken persembahan pujian arah kategorial Permata nari. Terpuji gelar Dibata arah ende-enden pujin si peseh anak-anakta Permata. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari sipebulat ukurta guna kita ngaloken kata Dibata ras kita ertoto. Ipenangki kami pengataken bujur kami man bandu Jahwe Dibata kami. Malem meriah ukur kami nggejapken uga pengkawali pengarak-ngarak Tuhan. Berngi enda Tuhan, bengket kami ku berngi perpudina, i bas kami ngelakoken kebaktin pekan doa tahun 2022. Mari Bapa, sepaksana kami ngaloken katandu. Pasu-pasu kemahenndu i bas nehken katandu, pasu-pasu kerina anak-anakndu si ndengkehkenca. Gelah tuhu arah katandu e njemba kami, mpegegehi kami, mpengasup kami, gelah tetap kami setia ertoto ku Kam, sebab e ulu gegeh kami, guna kami banci jadi pancur keleng atendu, nehken kekelengen bas kegeluhen kami. Bujur Bapa si ni Surga, enda kami ras pertoton kami, aloken kami me katandu. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kata Dibata si aloken kita i bas kita ngelakoken kebaktin pekan doa berngi si perpudina enda, berngi si terakhir, berngi si pepituken, ibuat i bas padan si mbaru nari, e me i bas Injil Johanes nari, Injil Johanes bindu 14, ayat 13 seh 14. Ogeken kami man banta, bagenda kata Dibata isuratken. Maka kai pe pagi ipindondu i bas gelarKu, Kubereken nge, gelah Bapa ipemuliaken arah Anak e. Tah kai gia ipindondu i bas gelarKu, Kubereken nge. Enda me kata Dibata si aloken kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, arapen ras toto kami, kita tetap lit i bas kemalemen ate, lit i bas keriahen ukur, lit i bas kejuah-juahen, lit i bas semangat, erkiteken tek kita, kita la pernah sisada. Dibata ras kita. Dibata la ndauh ras kita. Dibata tetap rembak ras kita, e sigejapken salah sadana arah pertoton si penangkih kita. Nah, perpulungen kekelengen Tuhan, sikataken bujur man Dibata, berngi enda kita enggo bengket ku berngi pepituken. Adi man banta, berngi enda sialoken sen 1 M, 1 miliar. Kuja nge sipake sen e? Kuja nge kira-kira sipake sen e adi sidat 1 M? Apakah kita kasih kepada orang yang susah atau yang membutuhkan? Atau, ah, enggo salah, orang yang susah kan sudah ada yang ngurus. Negara sudah ngurus mereka, bage misalnya. Ya, kebutuhan geluh lah, bage ya. Adi lit sekalak pendeta isungkun, adi kam, adi alokenndu sen 1 M, kuja banndu? Kubereken kerina man kalak musil. 1 M e berekenndu man kalak musil. Ue. Terus untuk Bapak Pendeta, apa Bapak Pendeta dapat? Ya, setelah itu saya menghayal lagi. Menghayal dapat uang 1 M. Kita masih menghayal saja, sen e langa lit, e berat siakap mere man kalak susah, mo bage ya. Sen e langa lit bas kita, tapi mere man kalak susah ningan e rukur-rukur kita, bagelah. Kan. Biak manusia bagelah, padahal la lit sen e, menghayal denga, e pe mesera siakap untuk merekenca. Kecenderungen biak manusia, e maka berngi enda bas renungenta adi sibegi bahan pekan doanta enda, nina Yesus, maka kai pe pagi ipindondu i bas gelarKu, Kubereken nge. Ntah kai gia ipindondu i bas gelarKu, Kubereken nge. Adi bage nina Yesus, kai kira-kira sipindo kita? Maka kai pe pagi pindondu bas gelarKu, Kubereken nge. Ntah kai gia ipindondu i bas gelarKu, Kubereken nge. Nah, perpulungen kekelengen Tuhan, i bas ayat 13 enda me lit kata penghubung. I bas ayat 13 bas bahan khotbahta enda me lit kata penghubung, e me kata maka. Berarti adi lit kata maka, itu berkaitan dengan ayat sebelumnya, ayat 12. Nah, bas ayat 12 me isuratken, "Kukataken man bandu, maka situhuna kalak si tek man bangKu, ibahanna me bagi si enggo Kubahan. Tuhu ibahanna pe terbelinen asangken si e, sebab Aku lawes ndahi BapangKu." Jadi e konteksna ayat 13, 14. Kenca kataken Tuhan, "Ibahanna me bagi si enggo Kubahan, tuhu ibahanna pe terbelinen asangken si e, sabap Aku lawes ndahi BapangKu, maka kai pe pagi pindondu i bas gelarKu, Kubereken nge, gelah Bapa ipemuliaken arah Anak e. Tah kai gia ipindondu i bas gelarKu, Kubereken nge." Jadi konteks Johanes 14 ayat 13 ras 14 enda e me konteks dalam rangka misi nerusken pendahin si enggo ibenaken Yesus, si enggo ilakoken Yesus sanga Ia nggeluh denga i doni enda. E konteksna. Jadi adi e berkaitan guna pembarken Berita Si Meriah, ncidahken kuasa keleng ate Tuhan, maka kai pe pagi pindondu i bas gelarKu, Kubereken, nina Tuhan. Jadi labo kusura-sura dirinta maksudna, bagelah. Jadi guna kita jadi pancur keleng ate Tuhan. Erkiteken kai? Erkiteken Jesus lawes ndahi Bapana i Surga. Tadingkenna ajar-ajarNa. I bas Johanes 13 ayat 33, Johanes 13 ayat 33 nina Jesus, "O anakKu, kentisik nari ngenca Aku ras kam. Idaramindu me pagi Aku. Tapi genduari Kukataken man bandu bagi si enggo Kukataken man kalak Jahudi e, kam labo banci lawes ku inganKu e." E maka, nina Jesus i bas Johanes 13 ayat 34 seh 35, "Kubereken man bandu pedah si mbaru, e me, sikeleng-kelengenlah kam, bagi Aku enggo engkelengi kam. Kam pe min arus sikeleng-kelengen, adi sikeleng-kelengen kam, kerina kalak meteh maka kam ajar-ajarKu." Em ate Yesus si lakoken i doni enda. Kegeluhen sikeleng-kelengen. Em si iarapken Yesus, "Kutadingken kam kudahi BapangKu, Kusikapken ingan man bandu. Nggeluhlah kam sikeleng-kelengen, bagi Aku enggo engkelengi kam. Ula kam bagi manuk la rindung Kutadingken." E maka pagi bas kebaktin minggunta, kita mperingeti nusurna Kesah Si Badia. La pedia Tuhan kita meluma, berekenNa penampat man banta. E maka i bas 1 Johanes 4 me isuratken, "O kam si kukelengi," nina Yesus, "sikeleng-kelengenlah kita, sebab kekelengen e rehna i bas Dibata nari kap. Kalak si erkeleng ate anak Dibata kap ia, janah itandaina Dibata. Kalak si la erkeleng ate labo itandaina Dibata, sebab Dibata kekelengen kap. Aminna ise pe la enggo ngidah Dibata, tapi adi sikeleng-kelengen kita, Dibata ringan i tengah-tengahta, janah kekelengenNa jadi serta i tengah-tengahta. Janah kita jine enggo meteh janah tek nandangi kekelengen Dibata man banta. Dibata kekelengen kap, janah ise si erkeleng ate, ia ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas ia." Adi lit kalak si ngatakenca maka keleng atena Dibata, tapi nembeh atena man seninana, kalak si bage perbual. Sebab kalak si la ngkelengi seninana si idahna, labo tuhu ia ngkelengi Dibata si la idahna. Jadi enda i bas pendungi Pekan Doa tahun 2022 alu tema Ertoto ras Kegeluhen mpersingeti kita, gelah ertoto e jadi orat geluhta, jadi lifestyle-ta, jadi gaya hidupta. Sebab alu reh tutusna ras reh megegehna kita ertoto, mabai kita reh ngasupna nggeluh i bas sikeleng-kelengen. Harusna bage. Reh gegehna, reh ngasupna, reh tutusna kita ertoto, e pengasup kita nggeluh sikeleng-kelengen. Erkiteken kai? Erkiteken tek kita Dibata kap penampatta, Juru Selamatta. I bas Pekan Doa wari peduaken. Sebab e maka lit tetap pengarapenta ndalani geluh enda. E si peteluken. Seh maka nggit kita sialem-alemen salah, wari peempatken. E maka amin pe lit kiniseran e la kita mbole ras talu erkiteken Dibata inganta kecion. Seh maka la kel lit dalanta meganjang ukur. E maka nderbih kita enggo ngaloken kata Dibata, ertoto ras erpuasa e tujunna guna kita ngasup jagai ras ngkuasai diri, gelah tetap kita meteruk rukur lebe-lebe Tuhan. Alu bage maka kegeluhenta pasti banci kita nggeluh si keleng-kelengen. Em si iarapken kita, ras pagi bas kebaktin minggunta, ikuhi me e alu kita bengket ku lakon persadan si badia. Lakon persadan si badia ngingetken maka la kita sisada ngalaken kegeluhen e. Dibata la ndauh ras kita, Dibata rembak ras kita, Dibata i bas kita arah Kesah Si Badia. E maka perpulungen kekelengen Tuhan tuhu-tuhu arah pengajaren kerna ertoto si erpalasken pertoton Tuhan. Mulihi ipersingeti kita berngi enda, maka arah pertoton Tuhan ibenaken alu, "Dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu." Itu suatu tekad. Jadi i bas kita ertoto e si pemena, si pemuliaken Tuhan. "Dikuduskanlah nama-Mu." Siakui kuasa pemerintahenNa, "Datanglah kerajaan-Mu." Menaati apa kehendak-Nya, "Jadilah kehendak-Mu." E jadi gelementa, benaken kita ertoto, pemuliaken lebe Tuhan. Tek kita nandangi kuasaNa, ras erkomitmen kita ndahiken kai sura-suraNa. Kenca si e maka bengket kita ku bagin pertoton, "Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Ampunilah kesalahan kami, dan lepaskanlah kami dari yang jahat." Lit sada buku oge kami ngatakenca bagenda, makanan berbicara mengenai kebutuhan sekarang. Lalu dikatakan, "Ampunilah kesalahan kami," itu kehidupan yang sudah lalu. Lalu, "Lepaskanlah kami daripada yang jahat," itu adalah kehidupan yang kita akan jalani. Jadi, sungguh-sungguh kita menyerahkannya kepada Tuhan. Labo e saja, adi kita ngatakenca, "Berikanlah kami pada hari ini makanan kami," kita mengakui bahwa Allah kita, Allah pencipta, Allah pemelihara. Lalu kalau kita katakan, "Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami," kita ngakuken maka Dibatanta arah Yesus Kristus enggo ngalemi salah lepakta. Terus kita ngatakenca, "Pedauh kami idur si ilat nari, jauhkan kami dari pencobaan." Itu mau mengatakan bahwa kita mau hidup di dalam kekudusan, dalam pertolongan Roh Kudus. Ras pagi e siperingeti nusurna Kesah Si Badia. Alu bage, e mbabai kita ndalani geluh enda tetap rembak ras Tuhan. Ras i bas pertoton Dibata diawali dengan Bapa kami. Labo bapangku, labo bapandu, diawali dengan Bapa kami, Bapa semua orang. Erkiteken si e paling sedikit sewaktu berdoa kita diingatkan bahwa kita bukanlah satu-satunya anak Dibata. Kita masih punya saudara-saudara seiman yang lain. E maka marilah i bas pertotonta, ula dirinta ngenca sitotoken. Adi e lalap bas totonta, e labo Bapa kami, itu bapa kamu, ma bage. Adi Bapa kami, sitotoken pe perbeben teman-temanta. E maka bas kebaktin Minggu, bas pekan enda pe lit pertoton sapaan. Seh maka idungi alu pengakun ngatakenca, "Karena Engkaulah yang empunya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya." Ise Engkau i jenda? E mekap Bapa kami. Oleh karena itu, kita menegaskan bahwa Tuhan yang punya kuasa, Tuhan yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan. Diawali dengan menyatakan kekudusan, diakhiri dengan kemuliaan. Alu bage arapenta arah pekan doanta berngi pepudi enda, semakin kita bisa dibaharui. Hidup kita semakin berkenan di hadapan Tuhan. Semakin sijadiken pertoton e orat nggeluhta. Mabai ngasup kita sikeleng-kelengen, sialem-alemen salah, siajar-ajaren, situmpak-tumpaken. Sada arih, sada ukur. Semakin aku kuat, semakin aku dekat dengan Tuhan, semakin aku serupa dengan Kristus. Alu bage tetap ngasup kita ngalaken perbeben e. Uga beratna pe perbeben e, adi Dibata rembak ras kita, ngasup kita ngalakenca. E maka mari perpulungen kekelengen Tuhan, ola sirangi Tuhan. Jadiken pertoton e orat nggeluhta. Jadiken pertoton e gaya hidupta, bukan untuk mau kita, tapi guna kita banci ndalanken bagi si ngena ate Tuhan. Jadi pancur keleng ate Tuhan. Dibata si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, si mpersingeti kami, gelah amin pe iujungi kami kebaktin pekan doa kami bas tahun 2022, e labo berarti ngadi kami ertoto. Tapi ertoto e jadi orat nggeluh kami, jadi nafas kehidupan kami, si mpengasup kami nggeluh si keleng-kelengen, si alem-alemen salah, si ajar-ajaren, si tumpak-tumpaken. Alu bage kemalemen ate, keriahen ukur, tetap lit i bas kami. Tetap kami pemuliaken Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga. Enda kami ras pertoton kami reh kami ku Kam. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, enggo sialoken kata Dibata, genduari mari sirespon kata Dibata e, alu radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, Tubidur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata Bapa si la sibar kuasaNa. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen banci kam kundul. Sepaksana kita ngataken bujur man Dibata arah persembahenta. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas nehken persembahen, ibuat i bas 2 Korinti 8 ayat 12. Adi litlah ukur ersuruh guna mere, maka ialoken Dibata me pemere erpalasken kai si lit i bas kita, labo erpalasken kai si la lit i bas kita. Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, ras kita rende arah ende-endenta nomor 445, bait si pemena ras si peduaken, si pepulung me persembahenta. Si pepulung me persembahenta, si endesken dage man Dibata. Tanda meriah ukur ban pasu-pasuna, si simpar berena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, em pengataken bujurta, em pagi bata. Tuhu simpar pemere Dibata, man perjuma ras si perminaga. Kerina si erdahin, si ngarap man baNa, ituahi pasu-pasuNa. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, em pengataken bujurta kempak Dibata. Mari sipebulat ukurta, sipenangki pertoton persembahen ras sapata ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, tuhu simpar kal pemere Tuhan ku bas kegeluhen kami. BereNdu kami kejuah-juahen, berekenNdu kami kemalemen ate rikut ras kesehaten, bage pe gegeh ndalani kegeluhen enda. I bas keriahen ukur kami enggo pepulung kami persembahen pengataken bujur kami. Aloken persembahen kami enda, Tuhan, bagi bo si merim si ngena ateNdu. Ajari gerejaNdu makekenca gelah reh tangkasna kuasa keleng ateNdu. Mari Bapa, bere gegeh man kami nggejapken pasu-pasu Tuhan si tetap maler bas geluh kami. Alu bage, tetap ngasup kami ngataken bujur i bas kerina dampar kegeluhen kami. Susah senang, sehat sakit, suka duka. Sebab Dibata sekawal kami. Dibata rembak kap ras kami. Arah toto kami, gejapken kami pengarak-ngarak ras kuasa Tuhan. Ras pengasup kami terus jadi pancur keleng ateNdu. Bapa si ni Surga, ertoto kami, gelah kerina ngawan ni perpulungen i bas GBKP tetap tutus ertoto, njadiken toto e orat nggeluh i bas kegeluhenna, si mbabai anak-anakNdu, ertambah dewasana kinitekenna, teridah i bas pengerana, perbahanen ras perukurenna, ngasup sikeleng-kelengen, ngasup sialem-alemen salah, ngasup siajar-ajaren, sebab arah e teridah kerina anak-anakNdu ngawan ni perpulungenNdu GBKP, e me ajar-ajarNdu. Bujur Bapa si ni Surga, pasu-pasu pe Tuhan kekelengen kami bas Klasis Medan Namorambe, bage pe Klasis Kepulauan Riau, si bereken Tuhan kesempaten guna mpembarken Berita Si Meriah. I Klasis Medan Namorambe ku perpulungen Bekukul, perpulungen Lubang Ido, perpulungen Gunung Kelawas, ras perminggun Pondok Tengah. Sedangken Klasis Kepulauan Riau ku Johor, Malaysia ras Singapura paksa penjajaken. Tuhan erkuasa Kam, si mereken gegeh, kepentaren, kengasupen. Gelah tuhu-tuhu berita si peseh anak-anakNdu i jajaran Klasis Medan Namorambe, bage pe Klasis Kepulauan Riau, tuhu-tuhu berita si ngena ate Tuhan, sentudu ras peraten Tuhan, maba keriahen ukur, kemalemen ate man kerina si ndengkehkenca. Terpuji, termulia gelarNdu. Bapa si ni Surga, ertoto kami kerna kekelengen kami si bas pemulihen ras perawatan i rumah. Pertua Emeritus kami, Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti ras naras kami, Bapa Rivel Ginting. Tek kami, igejapkenna kuasa Tuhan, arah totona, igejapkenna Dibata sekawalna, si mpegegehi ras si pengasup ia, semakin megegeh daging kulana, semakin sehat, sentudu ras peraten Tuhan. Dibata si ngarak-ngarak, pasu-pasu keluarga si ngadap-ngadap Tuhan. Bage pe ertoto kami kerna rencana kebaktin Minggu wari pepagi, i ja kami mperingeti nusurna Kesah Si Badia, ras ilakoken kami me lakon persadan si badia nutup kebaktin pekan doa. Tuhan, bere gegeh kengasupen man kami, gelah isikapken kami diri kami, i bas kami erkebaktin Minggu wari pepagi, ras i bas kami ngaloken roti tanda daging Kristus, ras anggur tanda darah Kristus. Semaka reh paguhna pengarapen kami, reh tetapna ukur kami, ndalani kegeluhen enda, sebab Tuhan sekawal kami. Tuhan rembak ras kami. Tuhan arah Kesah Si Badia lit kap i bas pusuh kami. Bujur Bapa si ni Surga. Mari Tuhan pasu-pasu anak-anakNdu si ngikuti kebaktin pekan doa berngi enda. BereNdu kejuah-juahen, kesehaten, kemalemen, keriahen ukur, rejeki si simpar. BerekenNdu tuhu-tuhu kesangapen ras kesah kinirsadan ku tep-tep jabu-jabuna. Pengasup kami, gelah tuhu-tuhu toto e jadi orat nggeluh kami. Mbabai kami meteh sura-sura Tuhan bas geluh kami. Semaka anak-anakNdu si ngikuti kebaktin pekan doa berngi enda, meriah ukurna, malem atena, gejapkenna kuasa Tuhan, mejuah-juah, sehat-sehat, rikut ras anak-anak i tengah jabu. Subuk si kitik denga bage pe si enggo mbelin, subuk si langa sekolah bage pe si enggo erdahin. Alu kuasa Tuhan si mpengasup orang tua jadi usihen, jadi teladan, i bas erkiniteken ras ngelakoken si mehuli si ngena ate Tuhan, mabai anak-anak i tengah jabu pe malang man bandu, Tuhan. Tutus ia bas perkuliahen, persekolahen pendainna. Metenget ia bas pergaulenna. Anak si kitik denga mehuli pertumbuhenna i bas kuasa keleng ate Tuhan. Semaka anak-anak kami pe jadi rudang-rudang si merim, i tengah jabu, i tengah gereja, i tengah negara, i tengah-tengah lingkungan sekelewet kami. Bujur Bapa si ni Surga. Mari Bapa pasu-pasu bangsa ras negara kami, jaga kawali Tuhan. Bere gegeh kengasupen man pemerintah kami, bereken kepentaren man aparat keamanan rikut ras masyarakat Indonesia, gelah kami saling menjaga, saling menghormati, dan tetap terjaga Negara Kesatuan Republik Indonesia. Pedah ukur kalak si atena ngerontangi bangsa kami. Bujur Bapa si ni Surga, pasu-pasu anak-anakNdu si ngelai bas kebaktin pekan doa berngi enda. Malem meriah ukur kami ngelai Tuhan, tetap berikan kami hati seorang hamba, semaka tetap kami persiapken diri kami, ras tetap meteruk ukur kami, erkiteken Dibata kap si ipemuliaken kami. Bujur Bapa si ni Surga, terpuji termulia gelarNdu, enda me pertoton persembahen ras syafaat kami. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta man Dibata. Tuhan nuruh kita gelah tetap ertoto i bas gelarNa. E maka ertotolah kita segedang-gedang geluhta, sitotoken dirinta, jabunta, keluarganta, kalak si deban, bage pe sitotoken gereja GBKP enda. Erpadan aku, o Tuhan, ertoto aku segedang-gedang geluhku, ras la terjeng diriku ngenca si kutotoken. Tapi pe kutotoken kalak si deban, gerejaNdu bage pe tinepaNdu. I bas kerina dampar kegeluhenndu, tetaplah pindo si perlukenndu man Tuhan i bas gelar Jesus Kristus. Alu meteruk ukur kam ertoto man Tuhan, gelah malem atendu i teruh perkuah ateNa. Erpadan kami, Tuhan, tetap setia ertoto erpalasken kiniteken man Jesus. Kujadiken Kam jadi penggurunku, gelah kualoken kemalemen ate si rehna i dur Kam nari. Gelah reh tetapna ukurta i bas ndalanken perpadanenta man Dibata, mari ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 425, bait si pemena ras si peteluken, Adi ras Jesus malem naring pusuhta. Adi ras Jesus malem naring pusuhta, iperdiatekenNa me kita man kelengNa. Amin gia jumpa erbage percuban, la kap itadingkenNa kita isampatiNa. Malem me ate kita pe dat dame, ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahan, pusuh pe jadi salah. Adi ras Jesus lanai aru ateta, darami kerajanNa, dalanken si ngena ateNa. IcukupIna kerina si perlu banta, mbelin kap kuasa ras kekelengenNa banta. Malem me ate je kita pe dat dame, ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahan, pusuh pe jadi salah. Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Terpuji gelar Tuhan, kebaktin pekan doa berngi si pepituken enda enggo banci erdalan alu mehuli, Kata Dibata enggo seh man banta kerina. Alu bage sipakeken waktu kentisik guna paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Kundul kita kerina. Senina ras turang, kebaktin pekan doa berngi si pepituken enggo dung, enggo erdalan alu mehuli. Pitu berngi kita mpebagesi pengertinta kerna ertoto. E maka, tentu lit buahna kita ngikuti pekan doa, gelah erbagesna pengangkanta kerna perluna ertoto. Bujur ban Pendeta Asnila si enggo menabur firman bas berngi enda. Bujur ban Pertua Diaken Sektor Epesus si enggo melayani, bage pe organis, song leader ras tim multimedia. Terpuji Tuhan i bas pelayanenta berngi enda. Jumpa kita i bas kebaktin Minggu wari si pepagi. Ipersingeti kami pagi si hadir i bas gereja, emkap jemaat sektor Epesus ras jemaat sektor Roma. Bagem kebaktinta i bas berngi enda, selamat istirahat, Tuhan Yesus memberkati, ras Salom. Allahku yang adil, Allahku yang kuasa, Kau Juru Selamatku, Raja segala raja, segala yang di langit dan yang di bumi, segala lidah mengaku Yesus Tuhan, Yesus Tuhan, bagi kemuliaan Allah Bapa kita. Kau Allahku yang adil, Kau Allahku yang kuasa, Kau Juru Selamatku, Raja segala raja, segala yang di langit dan yang di bumi, segala lidah mengaku Yesus Tuhan, Yesus Tuhan, bagi kemuliaan Allah Bapa kita. Segala yang di langit dan yang di bumi, segala lidah mengaku Yesus Tuhan, Yesus Tuhan,